Así suena la primera canción de la hija de El Tiger. Julien Oviedo adelanta fragmento del videoclip. Ana Paloma, hija de El Tiger, debuta con El Mejor del Mundo junto a Julien, homenajeando a su padre estreno en YouTube el 31 de diciembre. Ana Paloma, hija del fallecido reggaetonero cubano, El Tiger, está lista para lanzar su primera canción, El Mejor del Mundo, junto a Julien Oviedo. El tema promete ser un emotivo homenaje al legado de José Manuel Carvajal y se estrenará este 31 de diciembre a las 12:00 p.m. a través del canal de YouTube de Julien Oviedo. En un adelanto compartido en redes sociales, Julien dejó entrever la intensidad emocional de esta producción. Esta canción llena de sentimientos marcará el nacimiento de una nueva estrella, José. Te cumplimos tu deseo. Mañana se hace historia nuevamente, porque tú eres el mejor del mundo. Y si pidiera un deseo fuera verte unos minutos. Dicen que estás en el cielo, y yo siento que estamos juntos. Vives en mi corazón, pero fuera te extraño mucho. Canta la niña en el fragmento adelantado en Instagram. Por su parte, Teresa Padrón, ex-manager de El Tiger y actual representante de Ana Paloma, expresó la dedicación y esfuerzo detrás de este proyecto. Mañana estrenamos esta hermosa canción, que nació desde el corazón de nosotros, en especial de Anita Carvajal. Anita puso todo su empeño, su corazón, inteligencia y coraje para expresar sus sentimientos en cada nota y palabra para su papá El Tiger. El videoclip, que acompaña al lanzamiento, muestra a Ana Paloma interpretando la canción con gran sentimiento, acompañada por Julien Oviedo y bajo la dirección de un equipo de producción de primer nivel. Mi gente, aquí acá ahora voy a hacerle guardaespaldas a Anita para que lo sepan, mi gente. El que se meta con Anita, ya saben que se la van a buscar. No va a partir como la... Allá ustedes con rutina. No. La canción sale el martes 31 de diciembre, la canción de Anita, con Reyes y con Julien Oviedo, que hizo el coro y nos ayudó un mundo para que esto fuera posible. Estamos súper agradecidos con él. Anita, es algo que Anita quería hacer y se logró. Pudo expresar eso que ella sentía, aparte de lo que ella sentía por dentro. Quiero que sepan que ella también ayudó a componer la canción. Ella escribió la canción con el muchacho, con Rey, y es un orgullo muy grande para todos nosotros, incluyendo a su mamá. Verla, lo inteligente que es, que se parece tanto a su papá, es una cosa tan grande que, bueno, ustedes mismos lo verán con sus ojos y cuando vean el video, cuando escuchen la canción, cosas que salieron de su corazón, donde ella habla. Entonces, pues es una cosa muy bonita y les agradecemos de antemano de todo por todo el apoyo que le brinden a esta canción. Acuérdense que esa canción será para lo que se recoja de esa canción será para Anita y sus 3 hermanos. Quiere decir que eso será compartido entre ellos 4. Desde más pequeña, la niña mostró un gran talento en la música.
Canto. Yo no tengo problema con nadie. Yo no tengo problema con ninguno. Díganse las tres. Que yo no tengo problema con nadie. Yo no tengo problema con ninguno. Díganse las tres. Ay, cagando. Ay, viviendo bajo cero. Los sentimientos bajo cero. Y con los nervios bajo cero. Fría. ¿Cómo tú andas? Bajo cero. Canto. Yo no tengo problema con nadie. Ninguno. Díganse las tres. Que yo no tengo problema con nadie. Yo no tengo problema con ninguno. Díganse las tres. Ay, cagando. Ay, viviendo bajo cero. Los sentimientos bajo cero. Y con los nervios bajo cero. Fría. ¿Cómo tú andas? Bajo cero. Sin palabras. Tu papi puso esto en mi corazón, y tú más que contenta por cantarle a tu papá. Te amo, Anita Carvajal. Yo sé que José está feliz y lleno de admiración por ayudar a su Anita a cumplir este sueño. Te invito a suscribirte y formar parte de la familia de este canal, Chica Narradora. Todos esperamos el gran estreno, hoy 31 de diciembre a las 12, de la canción El Mejor del Mundo. Gracias a Teresa, Julien Oviedo y todos los que colaboraron con Anita Carvajal, la pequeña Tiger. Síguenos en las plataformas de TikTok y Facebook. ¡Feliz Año Nuevo! 2025 para toda la familia de este canal, Chica Narradora.